Los hombres más fuertes suelen ser los más amables. Los más inteligentes suelen ser los más callados. Los más ricos suelen ser los más sencillos. Y los más felices suelen ser los más reservados. Lo auténtico no necesita focos. La fuerza de verdad se nota en silencio. Si necesitas exhibirte para parecer grande, lo que te falta es grandeza, menos show, más coherencia, que hablen tus actos, no tu ego.